Оҕолоор, бүгүн Киплинг суруйбут Григорий Тарскай уонна Петр Аввакумов тылбаастаабыт «Слон оҕото» диэн остуоруйаны истэргитигэр ыҥырабыт. Ити билигин эрэ оҕолоор, слон хуобаттаах. Оттон урут, былыр-былыр слон хуобата суоҕа. Лэппиэскэ курдук бачыыҥка саҕа хап-хара муруннаах эрэ этэ. Ол мунна хайа баҕарар диэки сыллаҥныыра да туох да туһата суоҕа. Итинник муннунан сиртэн тугу сатаан ылыаҕай? Оттон ити кэмҥэ былыр-былыр аһара ону-маны билиэн баҕарар, кими эмэ көрүстэр эрэ ыйыталаһан тэйэр биир слон, эбэтэр слон оҕото диэххэ сөп, баара. Африкаҕа дойдулааҕа, онон бүтүн Африка устун сылдьан ыйыталаһара. Слон оҕото унньулуҥнаабыт эдьиийигэр страуска сыстаҥнаан, кутуругун куорсуна атыннык буолбакка тоҕо итинник үүнэрин ыйыталаспыт. Онуоха унньулуҥнаабыт эдьиийэ страус кубус-кутаанах атаҕынан тэбиэлээбит. Онтон дыралдьыйбыт абаҕатыгар жирафка сыстаҥнаан, Ити тириитигэр тоҕо эбирдэр баалларын ыйыталаспыт, онуоха дыралдьыйбыт абаҕата жираф кыбыс-кытаанах туйаҕынан табыйбыт. Суон оҕото ону-маны билиэн баҕарара итинтэн да тохтооботох. Суон эдьиийэ бегемоттан хараҕа тоҕо кыһылын туһунан ыйыппыт. Оттон суон эдьиийэ бегемот хап-халыҥ туйаҕынан тэбиэлээбит. Слон оҕото ону-маны билиэн баҕарара итинтэн да тохтооботох. Кини түүлээх абаҕатыттан павиантан дыынньалар тоҕо бары итинник минньигэстэрин туһунан ыйыппыт. Ити иһин түүлээх абаҕата павиан кинини түүлээх атаҕынан тэбиэлээбит. Тугу да көрдүн, тугу да иһиттин, тугу да сытыырхаатын, тугу да таарыйдын, сонно ыйыталаспытынан барара үһү. Инньэ гынан сонно бары абаҕаларыттан, эдьиийдэриттэн сынньаллар эбит. Дьэ арай биир үтүө сарсыарда күнүстээх түүн тэҥнэһиэхтэрин иннинэ, ол салгыахха диэри сыстаҥнас слон оҕото хаһан да ыйыппатах суолун ыйыппыт. Крокодил эбиэтигэр тугу сиирий? Бары куттана улаханнык саҥа аллайбыттар. Тссс! Уонна сонно тута үгүс элбэх саҥата суох сырбаталаан киирэн барбыттар. Бэт өр, тохтоло суох кырбаабыттар, онтон кырбаан бүтэллэрин кытта хатыылаах терновникка олорор куолакала чыычаахха сүүрэн тиийэн эппит. Билиэх-көрүөх боҕом толооһун иһин аҕам миигин таһыйда, ийэм эмиэ таһыйда, ити кэннэ эдьиийдэрим бары таһыйдылар, Ити кэннэ баҕаларын бары таһыйдылар. Ол да буоллар крокодил эбиэтигэр тугу сирин син биир билиэхпин баҕарабын. Онуоха куолакала чыычаах санаарҕаабыт куолаһынан улаханнык эппит. Никсик сыттаах, көҕөрө сытыйбыт уулаах Лимпопо үрэххэ тиий, онно титириир ыарыыны тарҕатар мастар иһириктийэ үүнэллэр. Онно барытын билиэҕиҥ. Нөҥүө сарсыардатыгар күнүстээх түүн тэҥнэспиттэрэ ааспытын кэннэ, бу билиэн-көрүөн баҕалаах слон оҕото банааны, бүтүн 100 муунтаны уонна саахар тростнигын эмиэ 100 муунтаны итиэннэ 17 кычырхаччы ыстанар күөх дыынньаны ылан, итини барытын санныгар сүгэн кэбиспит уонна тапталлаах аймахтарын үчүгэйдик олоруҥ диэн алҕаан баран айаҥҥа туруммут. Быраһаайдарыҥ, диэбит. Мин никсик сыттаах көҕөрө сытыйбыт уулаах Лимпопо үрэххэ бардым. Онно титириир ыарыыны тарҕатар мастар иһириктийэ үүнэллэр. Онно мин крокодил эбиэтигэр тугу сиирин хайаан да билэн тэйиэм. Оттон аймахтара түбүгүрүмэҥ диэн бэт эйэҕэстик көрдөспүтүн үрдүнэн сахсыйа түһэн биэрбиттэр. Слон оҕото кырбаммытын соччо муодарҕаабакка тахсан бара турбут. Баран иһэн дыынньалары сиир эбит, оттон хахтарын хайдах да хомуйан ылар кыаҕа суох буолан сиргэ быраҕаттыыр. Уонна били куолакала чыычаах эппит никсик сыттаах көҕөрө сытыйбыт уулаах Лимпопо үрэх кэлиэр диэри суол былаһын тухары дыынньалары сии испит. Аан бастакынан хараҕар быраҕыллыбыт икки өҥнөөх питон очуоска эриллэ сытар очуос моҕойо. «Баһаалыста, бырастыы гын» диэбит слон оҕото сүрдээх аламаҕайдык. «Ханна эмэ манна чугас эн крокодилы көрсүбүтүҥ буолаарай?» «Крокодилы дуо?» диэн икки өҥнөөх питон очуос моҕойо хэнээбиттии туттан хат ыйыппыт. Ыйыппыта да баар ээ. Бырастыы гын, баһаалыста, диэбит слон оҕото. Крокодил эбиэтигэр тугу сиирин миэхэ этэр кыахтааххын дуо? Онуоха икки өҥнөөх питон очуос моҕойо тулуйарыттан ааһан түргэн баҕайытык унньулус гынан сүүнэ улахан кутуругунан слон оҕотун сырбаппыт. Кини кутуруга бурдук сынньар соҕооччу курдук уонна хатырыктаах эбит. Дьикти да эбит, диэбит слон оҕото. Миигин аҕам ийэм таһыйбытын Уонна бука бары миигин аһары билиэхпин-көрүөхпүн баҕарарым иһин таһыйалларынан таһынан, манна мин көрдөхпүнэ ол эмиэ салҕанан барда дии. Итиэннэ сүрдээх эйэҕэстик икки өҥнөөх питону очуос моҕойун кытта бырастыыласпыт уонна эмиэ салгыы бара турбут. Уонна сотору титириир ыарыыны тархатар мастар тулалыы үүммүт никсик сыттаах, көҕөрө сытыйбыт уулаах Лимпопо үрэх кытыытыгар сытар биир дүлүҥҥэ кэлбит. Дьиҥэр оҕолор ол дүлүҥ буолбатах, крокодил эбит. Крокодил аҥаар хараҕынан имнэммит. «Бырастыыгын, баһаалыста» диэбит слон оҕото сүрдээх эйэҕэстик Чугас манна бу сирдэргэ крокодилы көрсүбүтүҥ буолаарай? Крокодил атын хараҕынан имнэммит уонна кутуругун аҥарын ууттан быктарбыт. Слон оҕото кэннинэн тэйбит, эмиэ сырбатыллыан баҕарбатах. «Чугаһаар эбэттээх кырачааным» диэбит крокодил Эйиэхэ бэйэ эрэ, ол тоҕо наада буолла? Бырастыыгын, баһаалыста, диэбит слон оҕото сүрдээх эйэҕэстик. Миигин аҕам таһыйда, ийэм таһыйда, унньулуҥнаабыт эдьиийим страус таһыйда, дуралдьуйбут абаҕам жираф таһыйда, атын эдьиийим суон бегемот таһыйда, Атын абаҕам түүлээх павиан таһыйда. Икки өҥнөөх питон очуос моҕойо эмиэ билигин аҕай сүрдээх ырылаахтык сырбатта уонна билигин эйигин кыыһырдаары этиллибэт мин эмиэ сырбатыллыахпын баҕарбаппын. Чугаһаа эрэ манна, кырачааным, диэбит крокодил. Крокодиллара бу мин буолабын. Уонна кини кырдьык крокодил буоларын көрдөрөөрү крокодил хараҕын уутун тоҕон ытаан барбыт. Слон оҕото аһара үөрбүт, бөтүөхтэс буолбут, сөһүргэстии түспүт уонна хаһытаабыт: «Эн миэхэ наада буоллуҥ, эйигин көрдөөбүтүм хос да хонно, эт эрэ миэхэ баһаалыста, түргэнник эн эбиэккэ тугу сиир буолаҕын?» Чугаһаа эрэ манна, кулгааххар этиим Слон оҕото крокодил ардьамаан-дьардьамаан айаҕар төҥкөйөрүн кытары крокодил субу нэдиэлэҕэ диэри, субу күҥҥэ диэри, субу чааска диэри, субу мүнүүтэҕэ диэри бачыыҥка саҕа муннуттан хабан ылбыт. «Мин санаабар, диэбит крокодил тииһин быһынан сыыйан, «мин санаабар бүгүн миэхэ бастакы бүлүүдэ слон оҕото буолаары гынна быһылаах». Слон оҕото оҕолоор, ону олус сөбүлээбэтэх, муннунан саҥаран эппит: «Ыт миигин, ыт миигин, айыкыы-айыкка сүрдээх ыарыылаах!» Слон оҕото кэлин атахтарыгар олорбут да кэннинэн чинэрийэн тардыспыт. Кини тат да тат буолбут, ол аайы мунна уһаан испит. Онтон крокодил ууга кэннинэн тэйбит, кутуругунан ууну ниллиргэччи сырбаталаан, сүөгэй иирдэр курдук күүгэн алыннарбыт уонна эмиэ тат да тат буолбут. Оттон слон оҕотун мунна уһаатар уһаан испит. Бэйэтэ кыракый түөт атаҕынан төрдүөннэринэн тэбинэн чырастаһан тат та тат тат та тат буолбут, мунна уһаатар уһаан испит. Крокодил кутуругунан эрдии курдук охсуолана-охсуолана кэннинэн тэйбит. Слон оҕото мунна өссө ордук уһаан испит. Уол ыарыыта аһара ыннырык эбитэ үһү. Онтон эмискэ слон оҕотун атахтара халтарыйан эрэллэрин билбит, онуоха уһаан хаалбыт муннунан саҥаран хаһытаабыт. «Түксүү, тохтоо, тулуйарбыттан аастым!» Ону истэн баран икки өҥнөөх питон очуос моҕойу очуоһуттан аллара түспүт. Слон оҕотун кэлин атахтарыгар эрийбит уонна эппит: «Оо, тугу да билбэт сэлээр айанньыт, биһиги күүспүт муҥунан түһүнүөхтээх этибит, ол эбэтэр бу тыыннаах биинтэлээх, куйахтаах палубалаах байыаннай хараабыл». Кини крокодилы итинник ааттыыр үһү. Эн кэскилгин буһаар гынна дии саныыбын. Икки өҥнөөх питоннар очуос моҕойдоро өрүү итинник саҥарааччылар. Моҕой эмиэ тардар, слон оҕото эмиэ тардар, оттон крокодил эмиэ тардар. Тардан иһэр, тардан иһэр, ол эрээри слон оҕото икки өҥнөөх питоннуун, очуос моҕойунуун кинитээҕэр күүскэ тардар буоланнар, тиһэҕэр крокодил слон оҕотун муннун ыһыктаат, Лимпопоҕа бүтүннүүтүгэр иһиллэр гына ууга бар гына түспүт. Оттон слон оҕото сүр ыарыылаахтык лах гына олоро түспүт, ол да буоллар икки өҥнөөх питоҥҥа очуос моҕойугар баһыыбалыы охсон хаалбыт, онтон ууннары тардыллыбыт муннун имэрийбит, томоруйбут. Банааннар сөрүүн сэбирдэхтэринэн суулаабыт, кыратык эмэ сойута түһээри никсик сыттаах көҕүрэ сытыйбыт уулаах лимпопо үрэх уутугар укпут. Тоҕо итинник гынаҕыный? диэбит икки өҥнөөх питон очуос моҕойо. Бырастыы гын, баһаалыста, диэбит слон оҕото. Мин муннум уруккутуттан уларыйда, муннум эмиэ уруккутун курдук кылгыырын күүтэбин. Ыы, эн өр күүтэргэр тиийэриҥ буолуо ээ, диэбит икки өҥнөөх питон очуос моҕойо. Отуннук эттэххэ, хорохтор бэйэлэригэр туһалааҕы кыайан өйдөөбөттөрө дьикти. Слон оҕото мунна кылгыырын күүтэн уу кытыытыгар үс күнү быһа олорбут да мунна кылгаабатах. Хата эбии уһаабытыттан слон оҕотун хараҕа кылар буолбут. Үһүс күнүн киэһээтигэр сахсырҕа көтөн кэлэн слон оҕотун санныгар түспүтэ, онуоха слон оҕото бэйэтэ да билбэккэ куобатын өрө көтөхпүт да сахсырҕаны ибили охсон кэбиспит. Дьэ, ити бастакы туһата, диэбит икки өҥнөөх питон очуос моҕойо. Чэ, бэйэҥ да санаан көр, эн урукку түөн саҕа муннугунан ити сахсырҕаны кыайан өлөрүөҥ этэ дуо? Слон оҕото бэйэтэ да билбэккэ куобатынан сири таарыйан от сүүмэҕин туура тардыбыт уонна илин атаҕар охсуолаан буорун сыһын тэбээт айаҕар укпут. Дьэ, ити иккис туһата, диэбит икки өҥнөөх питон очуос моҕойо. Итиннээн урукку түөн саҕа муннугунан, холонон да көрүөҥ суох этэ. Эн күн наһаа сырайан эрэриҥ биллиҥ ини? Кырдьык, оннук эбит, диэбит слон оҕото. Бэйэтэ да билбэккэ куобатынан никсик сыттаах көҕөрө сытыйбыт уулаах Лимпопо үрэхтэн дьоҕус ньамаҕы иилэн ылан төбөтүгэр ньалк гына бырахпыт, инчэҕэй ньамах ньаҕаллан слон оҕотун кулгаахтарын кэннинэн уу бөҕө чоккураабыт. «Дьэ ити үһүс туһата» диэбит икки өҥнөөх питон очуос моҕойо. «Итиннээн урукку түөн саҕа муннугунан холонон да көрүөҥ суох этэ уонна били таһылларыҥ туһунан билигин тугу саныыгыный?» «Бырастыы гын, баһаалыста» диэбит слон оҕото. «Мин кырдьык таһыллары сөбүлээбэппин. Оттон атын кими эмэни таһыйаары?» диэбит икки өҥнөөх питон очуос моҕойо. Ону дьэ үөрүүнү кытта, диэбит слон оҕото. Эн өссө муннугун билэ иликкин, диэбит икки өҥнөөх питон очуос моҕойо. Бу боруоста кылаат, мурун буолбатах, кими баҕарар таһыйыаҕа. Эйиэхэ махтанабын, диэбит слон оҕото. Мин итини бэлиэҕэ ылабын, аны дьиэлээтэхпинэ да сөп. Мин тапталлаах аймахтарбар барыам уонна муннубун бэрэбиэркэлиэм. Слон оҕото куобатынан уҥа-хаҥас далбаатана-далбаатана Африка устун бара турбут. Фрукта сиэн баҕардаҕына, мастан туура тардан ылар, урукку курдук сиргэ бэйэлэрэ тохтон түһэллэрин күүппэт, оту сиэн баҕардаҕына, туран эрэн үргээн ылар, урукку курдук тобуктуу түспэт, сахсырҕалар сордоотохторуна, мас лабаатын тосту тардан ылар да дэйбиирдэнэр. Күн сыралайдаҕына, куобатынан ууну оборон ылан төбөтүгэр ыһынар. Африка устун соҕотоҕун тугу да гыммакка сылдьара чуҥкук, ол иһин ол куобатынан ырыа таһааран көҥкүнэтэр, онтуката сүүһүнэн алтан турбалардааҕар ордук тыастаах. Биир үтүө киэһэ кини дьиэтигэр тапталлаах аймахтарыгар тиийэн кэлэрин саҕана хараҥарбыт. Кини куобатын тиэрбэстии эринэн баран эппит: «Дорооболоруҥ, хайдах олороҕут? Кини кэлбитигэр сүрдээхтик үөрэн-көтөн, сонно бары биир куолаһынан саҥарбыттар. «Кэл эрэ, кэл эрэ манна, биһиги эйигин хатала суох ону-маны билиэх-көрүөх баҕаҥ иһин тоһуйа түһэн биэриэхпит!» «Эһиги дуо?» диэбит слон оҕото. «Тоһуйар чааһыгар холоону да билэр инигит, бу дьыаланы дьэ мин билэбин, баҕараҕыт дуо көрдөрүөм!» Кини куобатынан далбаатыырын кытта сонно икки быраата түөрэхтэнэ түспүттэр. «Банаанынан андаҕайабыт!» диэн кинилэр хаһытаспыттар. «Ханна эн бу курдук үөрэнниҥ уонна бу муннуҥ туох буолла?» «Бу мин саҥа муннум, маны миэхэ никсик сыттаах, көҕөрө сытыйбыт уулаах Лимпопо үрэххэ баар крокодил биэрдэ», диэбит слон оҕото. «Мин кини эбиэтигэр тугу сиирин туһунан кэпсэттим, онуоха кини өйдүү сырыт диэн саҥа мурун бэлэхтээтэ». Оо, хатала суох куһаҕан мурун, диэбит түүлээх абаҕата павиан. Буолуо, диэбит слон оҕото, ол эрээри туһалаах. Ити кэннэ түүлээх абаҕатын павианы түүлээх атаҕыттан куобатынан сөрөөн ылбыт да, биэрэҥнэтэ түһэн баран тэтиҥ уйаҕа элиппит. Слон оҕото бары аймахтарын барыларын тиритиэхтэригэр диэри үлүһүйэн туран сырбаталаабыт, онон бары кинини сөҕүү-махтайыы бөҕө буолбуттар. Кини унньулуҥнаабыт эдьиийин страус кутуругун үргүү ыспыт, дуралдьыйбыт жыраабы кэлин атахтарыттан ылан, хатыылаах долохоно устун соспут. Суон эдьиийин бегемоту эбиэт кэнниттэн утуйа сыттаҕына үлтү хаһытаан уһугуннарбыт уонна куобатынан кулгааҕар уу куппут. Оттон куолакала чыычааҕы кимиэхэ даҕаны атаҕастаппатах. Уһугар тиийэн кини бары аймахтара, сорох эрдэ, сорох хойут, титириир ыарыыны тарҕатар мастарынан саба үүммүт никсик сыттаах көҕөрө сытыйбыт уулаах Лимпопо үрэххэ крокодилтан эмиэ итинник мурун бэлэхтэтээри барбыттар. Төннөн кэлэн ким даҕаны кими даҕаны сырбаталаабат буолбут, онтон ыла оҕолоор, Ити эһиги хаһан эмэ көрөр уонна хаһан да көрбөт слоннарыҥ барылара бу билиэн, көрүөн баҕалаах слон оҕотун курдук куобаттаах буолбуттар.